Caan ṭha in petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuisun ah khawm dah lo, hmaisabik voikhat ka khawmnak ti pawl zaangfahnak in cibai buknak kan nei duh ih, in dinsak thei maw nan umnak ahcun zaangfah tein a voikhat ka khawmnak ti pawl kan ding hna tak mei. Alright, okay. Kan zatein kan za kan beng pei. Lungawi, khawm ciak le rak cibai cio lo maw? Caan tawite bikin hman kan tum ding ih tuisun ah Sermon on the Mount, tlangpar ih sermonnak kha kan pehzom rero lai. Jesuh Khrih thusimnak kha, tuisun cu Daan le Jesuh thu kan sim ding. Hrekkhat in himi ah kan buaipi ṭheu ih Daan a um nawn lo, a ṭul nawn lo titu nimi hrekkhat in Jesuh ah kan zum ah Daan ah tu ni tiang kan nung lai, Daan sal sung kan nung lai ṭheu. Curuangah tuisun ah himi Pathian Thlarau Thianghlim ih in bawm hram sehla kan zatein kan nunnak ah fiang kelkel in Daan thu ah le zaangfahnak thu ah Jesuh Khrih rundamnak thu kan fiang theinak dingah, Baibal caang kan siar duhmi cu Matthai bung 5 cang 17 ihsin cang 20 tiang a si ding. A hmu theitu pawl kan si le kan zate kan siar tlang pei. Moses Daan pawl le profet pawl ih thuzirhmi siatsuah dingah a ra tiah i ruat hlah uh. Cu pawl siatsuah dingah ka ra lo, an zirhmi pawl kimter dingah ka ra sawn a si. Hihi cing ṭha uh, lei le van a um sung cu Daan sungih daan terek bik pakhat hman a hlo lo ding. Ziang hmuahhmuah a kim ṭheh hlan cu pakhatte hman a hlo lo ding. Curuangah zokhal sisehla, thukam sungih a thupi lo bik pakhatte hman kha a thlun lo ih midang khal thlun lo dingin a zirh ve si ahcun, amah cu vancung uknak ah mi tenau a si ding. Cule zokhal sisehla, Daan kha a thlun ih midang khal thlun ve dingih a zirh a si ahcun, amah cu vancung uknak ah mi thupi a si ding. Fiangtein ka lo sim, Pathian duhmi tuahnak ah Daanthiam pawl le Farasi pawl hnakih nan fel sawn lo ahcun vancung uknak nan lut thei lo ding. Farasi pawl le Daanthiam pawl hnakin ka fel sawn a si ti pawl ban kan pharnak pei tuisun ah. Baibal a simmi cu Daanthiam pawl le Farasi pawl hnak nan fel sawn lo si ahcun vancung uknak ah nan lut lo ding, vanram nan kai lo ding, piangthar nan si lo tinak si cu. Thla kan cam ta ding. Bawipa, tuisun ah nangin na thu thianghlim in zirh sal awla, na Daan cu a thianghlim ih nangmah sinak langtertu a si. Daan ih in phutmi kan tuah thei lo ih nangmah in curuangah leitlun na ra ih in rundamnak kan zatein tuisun ih a ummi pawl in fiang felfel ih kan nunnak ih kan nun cihmi thunung thlarau nangmah ih kan nunnak a thar in cinung in tuh sal aw. Khrih min bawmnak dil in thla kan cam kan Pathian. Amen. Bawi Jesuh in thu simmi si himi tlangpar ah zirhnak ah Daan pawl, Moses Daan pawl siatsuah dingin ka ra tiah ruat hlah uh. A famkimtertu dingah ka ra a si. Ka lo sim hai ding. Farasi pawl le Daan pawl hnak hmanin nan fel sawn lo si ahcun vancung nan lut lo ding a ti. Farasi pawl le Daanthiam pawl cu ziangtluk an fel ti si len, Sabbath ni ah zianghman an tuah lo. An rannung a tlak khal an zoh men, an tlansan men. Zianghman an tuah lo, theipi hnah tluk ih a rit hman khai lo. Biakinn an feh, thla an cam ih Pathian thu an tuah. Ṭhenhra ṭhenkhat an pe, kut cin hnah tiang, tulai kan si le cu ziang nan an ṭam, samṭawk tiang khan ṭhenhra ṭhenkhat an pe thluh. A pum an siar ih pe fekfek an si. An fel tuk. Cumi an si. Sinain cu hnakin an fel a ṭul a ti. Wow, cu pawl kha te mi fel a ti maw Jesuh in? Ziang ti le, nan fel lamlam ti lo, nannih pawh rul cithlah nan si a ti. Nan sunglam cu thlan rop vek a si, lenglam sirang hnihmi vek fang nan si, bawhhlawh tenum sa nan si, tiah a ti. Asile cu pawl hnak ziangtin kan fel thei ding, kannih te vancung ram kan kai thei ding? Wow! Jesuh Khrih a zirhnak hi fiang zet hau khaw sim. Fiangtein ka lo sim, Pathian duhnak tuahnak dingah Daanthiam pawl, Farasi pawl hnak nan fel sawn lo ahcun vancung uknak nan lut lo ding, vanram nan kai lo ding tinak si khalam zawng cu. Jesuh ih zirhmi hi commentary tampi, scholar tampi an ngan ih an ti hnok thluh ṭheu ih felfai te, tawi zet te, a zirhmi famkim zet te, zo vek minung khal ih theih theih fiang thei a simmi si. Asile, Rom bung 3 cang 23 in ziang a sim ti le cu, kan zatein misual kan si ṭheh ih Pathian sunlawinak kan co ban lo ti fawn. Okay. Asile cu kan zatein tuihsun ah Bawipa Jesuh ih ṭongkam vekin vancung ram kan lut thei lo. Daan ih a sim vekin zohman vancung ram kan lut thei lo tinak a si. Zumtu nau pawl, Bible a sim vek cekcin Jesuh Khrih sim vekin zohman ih vancung ram ah a lut thei kan um lo tinak a si. Zohman vancung ram ah Pathian ih sunlawinak a co bantu kan um lo. Leitlun kan nun lai kha kumkhua nunnak nei thei kan um nawn lo tinak a si. Daan kan thlun thei lo ruangah. Ziangahtile sualnak ih hlawhman cu thihnak a si, sikhalsehla Pathian ih laksawng cu kan Bawipa Khrih Jesuh thawn kan pehzom awknak thawngin kumkhua nunnak a si, ti. Okay. Ziangahtile sualnak ih man cu thihnak a si. Kan zatein nan sual a si, nan thi ding a ti. Bible in sim vekin, cunak cun sual lo zohman kan um lo ti a tikah kan zatein daan cun mithi, misual, mi ṭhalo, nangmah te vancung ram thleng thei lo na si tinak kha in theihtertu sawn a si. Asinain a tinak, Jesuh Khrih thawn kan pehzom awknak thawngin kumkhua nunnak a si, tiah Bible in a sim lala. Pathian min thangṭhat si ko seh. Curuangah kan zate sun ah kan fiang ding ahcun, mi hmuahhmuah ih kan phu tawk cu thihnak a si. Daan vekin kan zoh sile, Bible Pathian ih daan vekin sim sile cu, mi hmuahhmuah Khrihfa, Muslim, Buddhist, naute, upa, pitar, putar, zohman a fir dah lotu, rukru dah lotu, mi relsia dah lotu khal kan zate phu tawk cu thih a si. Sual man cu thihnak a si ti. Mi hmuahhmuah nan sual ṭheh zo si tiah Bible a simmi a si. Asile ziangtin Bible an sim? Bawipa cu a dik a ṭha, misual pawl lamzin a ṭha a si, a zirh a ti. Ca Thianghlim sungah keimah ka thianghlim ruangah nannih khal nan thianghlim ve uh a ti. Nun thianghlimnak ah, dingfelnak ah a ding lomi zohman lut lo, a thianghlim lomi Bawipa hnen a lut thei lo. Cumi cu a phutmi cu Pathian in. Asinain Jesuh in ziang a ti tile, khai daan pawl siatsuah ding leitlun ah a ra ti a ruat hlah uh. A famkimtertu dingah ka ra a si ti. Ziangtin a famkimter? Daan in milai minung hmuahhmuah in a phutmi cu misual cu nan thi ding. Ziangtile Pathian cu a thianghlim ih, Pathian cu a dik ih, Pathian cu a ṭha. Curuangah mi ṭhalo an thi ding, misual an thi ding, a thianghlim lomi an thi ding a ti. Sihmanhsehla Jesuh Khrih in cross parah ka ṭheh zo a ti. Jesuh Khrih in cuih sabit thu cu a tep ih a kim ṭheh zo a ti. Cule a lu kun ih a thaw a cem a ti. Khai daan in a phutmi, nan thi ding a timi kha, misual hmuahhmuah nan thi ding a timi kha, Jesuh Khrih in cumi famkimter dingah ka ra ti, cross parah ka famkimter ṭheh zo a si, tiah a ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Curuangah cun nang le kei kan tuah thei lomi, daan kan thlunnak in kan fel thei lomi, kan rem aw thei lomi kha Jesuh Khrih in cross parah ṭheh zo ruangah nang le kei cu kan luat zo a si. Khai daan kha a sual lotu, Jesuh Khrih cu sualnak a nei lo, sualnak nei lotu pa in kan hrangah a pek thluh zo ruangah nan hrangah ka ṭheh zo a si, tiah a tinak a si. Cucu rundamnak Jesuh Khrih ah a si. Voi tampi nan thei zomi si ding. Curuangah cun tuihsun ah hi FSI member pawl zate hrangah cross parah Jesuh Khrih in daan kan zawh ṭulmi hmuah, Pathian in phutmi hmuah kha ṭheh thluh zomi si. A nauhak bik ihsin a upa bik tiang hrangin Jesuh Khrih in kan hrangah a ṭheh thluh zo. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucu nan fiang zo si ahcun nangmah le nangmah thiam awk lo ding a um nawn lo. Nangmah le nangmah cu na ruahnak sungah na ṭhat lo zia, na ṭongkam, mi an lo relsiatnak, Satan na ruahnak sungah nangmah ih santlai lo, a lo sim ringring ding. Nang na khawm taima lo e, Bible na siar lo e, cumi khami e, na thuanthu a la, na ruahnak sungah a ra lut ringring ding. A lo huatu pawl cun na siatnak an rel lai ding. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cun nan sual leiba hmuahhmuah cross ah ka pek thluh zo. I am done, pay in all. Na famkim lonak hmuahhmuah ka ṭheh thluh zo si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Curuangah cun tuihsun ah hi Thuthang Ṭha cu ziang a si tile, daan sal ihsin kan luat zo ih, daan ih thil ti theinak kan luat zo ih, kanmah ih tuar ai kha tuar ṭheh zo ruangah mi in na thu ziang an sim khale, na dunglam thuanthu na zo, nangmah na riahsiat caan ah, wow, keimah le keimah hman mi fel tiah ka ruat aw lo nain Jesuh Khrih in Pathian hmaiah ka Pa, an sual leiba ka peksak thluh zo si. Mi fel famkim in keimah ih thianhlimnak ruangah, keimah ih tuarsaknak ruangah an leiba ka peksak thluh zo titu kha Jesuh Khrih kan nei zo si. Cuih nunnak kha kan neih rero zongah Jesuh Khrih simmi cu nan sualnak in, nan felnak in Farasi pawl, Daanthiam pawl a lan lo ahcun kumkhua nunnak nan lut lo ding, vancung uknak nan lut lo ding a timi kha, anih cu sualnak nei lotu amah lawng hi Farasi pawl le Daanthiam pawl hnak ih a feltu cu lei le van sersiammi minung lakah Jesuh Khrih amah lawng a si. Cuih a felnak kha nang le kei kan felnak Pathian in cohlan sak rero si. Cucu kan rundamnak si. Kan khawm tam ruangah si lo ih, a hrekkhat cu thla kan cam tam si le Pathian in duh cuang ding kan ruat ṭheu. Hla kan sak, praise worship kan lead ruangah, pastor kan ṭuan ruangah, vancung ram kan kai ding kan ruat ṭheu. Thawhlawm kan pek ruangah, thla kan cam, missionary kan ṭuan ruangah, kawhhran upa kan ṭuan ruangah, vancung ka kainak a um lo. Na kawhhran biakinn tum le tet ah na kawhhran rundamnak um lo. Na pawl hmin ah rundamnak um lo. Na doctrine ah rundamnak um lo. Na talent ṭha ṭha rundamnak um lo. Thlacam na taimak ruang rundamnak um lo. Pastor ṭha na neih ruang rundamnak um lo. Ṭhalo na neih ruang rundamnak um lo. Khuitawk na nu le pa Khrihfa an si rundamnak um lo. Khui hmun ah rundamnak um lo. Na thih tiang khal meisa ur khang awla nangmah rundamnak zianghman um lo. Jesuh Khrih lawng a si. Cuih nunnak taktak kha na nei, na thei fiang ahcun, min, mi ṭhalo nu, mi ṭhalo pa an ti le, "Praise the Lord," nan ti ṭheu. Cun ahcun kei tla ka lo sim ṭheu, ka nun, nang vek lawmam pastor ka hmu dah lo, na lawmam tuk aw ti le, "Praise the Lord, amen." Nang cu mi ti san na hmang tuk aw, si lo ve, ka lungawi tuk, ka nupi duh bik tuk ka timi hman in i soisel lai ah, wow, Pathian in i soisel lo cu mak ka ti tuk aw. Curuangah Pathian ka thangṭhat si, nang ka lo ti sin san si lo ka ti ṭheu kha. Nan duh le va ti ve aw maw? Nupi pawl, pasal pawl. Mi na hna sungah, na ruahnak sungah mi ṭhalo ti a ra lut ve tein, na palhmi kha hlanlai na palhmi kha na ruahnak sungah voi tampi Satan in a rak langtir leuhleuh ding. Cu laifang ziang na tuah ding. Praise the Lord, amen. Get behind me, Satan. Satan, dungah tlan aw. Cross par Jesuh na ṭheh thluh zo si. Dan zawh ṭulmi, dan ih phutmi hmuahhmuah a cem zo ti kha na ṭongkam ṭong suak aw, cungah thungai aw kha. Na thanau caan ah mi in mi fel lo in ti, mi in mi ṭha lo in ti, aw, keimah le keimah ka fel lonak ka thei aw. Cumi kha na thanaunak ding Satan in hmanrua a si. Na thuanthu hmang Satan lo siatsuah tum ding. Sihmanhsehlaw Bawipa Jesuh Khrih ah cu hmuahhmuah kha pei in aw, ka ṭheh thluh zo si ti. Nang in dan na zawhnak ruang vancung ram na kai thei lo ruangah Jesuh Khrih dan zawh famkim tu kan tun in ṭheh zonak a si. Pathian ziangahtile ti Efesian sungah, ziangahtile nannih cu Pathian zaangfahnak zar zumnak in rundam nan si. Hi rundam hi nan ṭuannak ruangah a si lo, nan khawm ruangah a si lo, thla nan cam ruangah a si lo, in thawhlawm nan pek ruangah a si lo, kawhhran member nan si ruangah a si lo, kawhhran upa nan si ruangah, pastor nan si ruangah a si lo, nanmah ṭuannak ruangah a si lo, Pathian laksawng a si. Cu ruangah zohman porhawknak ding kan nei lo, a ti. Wow, a va mak ve tiah. Rundamnak kha kanmah CE teacher kan si ruangah a si lo, Sunday school kan kai ruangah a si lo, Bible kan zir ruangah a si lo, amah zaangfahnak ruangah rundam kan sinak a si. A lak Pathian a laksawng liauliau a si. Curuangah zohman porhawknak ding nan nei lo, khatlam zongah cu porhawknak ding nan nei lo. Curuangah dan hnuai ah, sal hnuai ah um pawl cun dan an thlun thei lo le an riah a sia ih, dan thlun thei lo an hmuh le meh tawk an va khih ṭheu. Cun ziangtluk pastor ka ṭuan, kum 100 sung pastor ṭuan kha ding, kawhhran upa ṭuan, zohman meh tawk khih theimi ka nei nawn lo. Keimah ih felnak ruangah pastor ka ṭuan, vancung ram ka kai cuang lo ding, thawhlawm ka pek ruangah vancung ram ka kai cuang ding lo ding ruangah, ziangmah tuahnak kha siar tlak um lo ruangah cun zohman meh tawk ih misual na si ti theimi ka nei nawn lo. Come on, tuzing caan ah nangte na nupi, na pasal, na unau kha meh tawk khihmi na nei lai maw tuihsun ah? Dan sal na um le cu midang sualnak na hmu ringring lai ding. Cu nangmah ih sualnak ruangah na thinlung a nuam lo ding. Cun dan sal kan luat zo ruangah midang meh tawk khih ding kan nei lo, kanmah mi meh tawk in khih tikah, praise the Lord, Pathian a va mak ve, minung hman in, wow, in mawhsiat lai ah Pathian in mawhsiat lo ti theitu kan ti theinak sawn si. Cu Pathian laksawng a lak ih kanmah ih ṭuan man si lo. Vancung ram kan kai tiangah, Jesuh Khrih thawn kan ton awk tiangah, kei hremang in Jesuh Khrih thawn kan ton tiangah, Bawipa na hmaiah na hnen thleng thei ding, kei ka tuahmi zianghman lo, I am zero. Cun nangmah zaangfahnak ruangah nangmah ka lo tong thei si, Jesuh Khrih ka pom dingmi si. Tlawng phun ziat ka kai ding na, degree ziangzat ka nei ding na, pastor ziangtluk ka ṭuan ding na, rawl ul in ziangtluk thlacam khal ding na, Jesuh Khrih kan ton awk tikah nannih hnakin zianghman porhawknak ding sette hman ka nei cuang lo. Bawipa, kan kawhhran member nauta bik thawn kan zaten Jesuh Khrih hmaiah rualran ten kan ding ding ih, Bawipa, na zaangfahnak, na thisen ruangah, cross par na tlen ruangah na hnen ka thlen theinak ding kan ti lawngmi kan nei si. Kawhhran upa pawl tla tuihsun cu nan reng a ṭum deuh ding tiah. Upa lo, ṭuan dah lo pei, a dung ih to ring thawn kan zaten pahnih kan reng a bang aw thluh. Hallelujah, Pathian min thangṭhat si ko seh. A nauta bik Sunday school zirzir kan zat Pathian hmai kan thlen ding a si. Amah ih zaangfahnak lawng, zaangfahnak lawng a si. Cumi cu na theih fiang tikah cun lungawi lo in na um thei nawn lo ding na nunnak. Asile dan kan thlun nawn lo, dan thlun a ṭul nawn lo, a ṭul nawn lo maw si, thukam 10 pawl kha. Asile dan ka pah bal pang tikah teh, asile ka duh vek ka um thei lo tikah teh, Pathian duhdan ka um thei lo tikah teh. Wow, na pianthar ve ten voikhat hman ka tlusia nawn lo, sualnak ka tuah nawn lo na ti sile, thuphan na per a si ti. Asinan na pianthar Jesuh Khrih Thlarau na sung um zo ruangah sualnak na tuah tinten tuihlan vek na si nawn lo ding. Na sungah lo simtum ding, na tuahmi, na ṭongmi, na ruahmi kha dik lo si lo simtum ding. Cutikah sualnak kha na nun ah ziangtin nuam na ti thei nawn lo ding. Mi rel kha nuam na ti nawn lo ding i, khawm lo na um rei sile, a rei deuh na umnak ah leitlun ah um than nomnak ding um nawn lo. Cun Pathian i duhdan in kan um lo tikah leitlun ah zumtu pawl cu nom awknak zianghman kan neih thei nawn lonak a si. Curuangah cun Jesuh Khrih Thlarau nei zotu pawl cun dan kha dan a si ruang kan thlun si loin Khrih Thlarau kan sung i um zo ruangah kan khawm awk kha zokhal in in kham thei nawn lo si, dan ruangah kan khawm mi si nawn lo. Pathian nung pakhat kan biak kha Pathian bia aw ti zo in fial ruangah si lo, kawhhran member kan si ruangah si lo, Pathian bia lawn kan um thei nawn lo ruang Pathian kan biak sawn men si. Come on, amen. Thawhlawm kan pek kha dan in kan pek mi si lo. Asinain pe lo in kan um thei nawn lo, kan lungawi tuk tikah Bawipa hrangah ziangah ka nunnak Bawipa in hman duh, ka nunnak ka neihmi ka caan hi Bawipa in ziangah duh timi sawn kha kan lungawinak bik cu Bawipa in hman si. Bawipa kan nunnak a laknak ding sawn kha a duhmi paoh hmang seh timi sawn si. Zumtu pawl kha dan in in uk nawn lo i amah Thlarau Thianghlim i hruainak ah kan nung sawn a si. Ziangahtile nan kan sian pei tawn, kan zat kan sian 40 nan Moses Moses zirhmi khi Genesis in dan pek san ah Deuteronomy tiang khi Pentateuch an ti, ti panga cauk hmaisa bik pang khi Moses zirhmi nganmi tiah an timi si. Cule prophet i simmi hmuahhmuah, thuthlung thlun i prophet simmi hmuahhmuah khi, dan hmuahhmuah khi 600 lenglo a ummi cumi pawl khi a zaten himi ah a kim ṭheh a si, a ti. A tlunah ziangahtile tu ahcun thukam thar ahcun dan pahnih te lawng a ummi, cui dan cu commandment pahnih cu ziang a si tile, Bawipa na Pathian cu na thinlung zate, na nunnak zate le na ruahnak zate na duh pei timi hi a tum bik le pakhatnak a si, thukam tum bik a si, ti. Pahnihnak ahcun a pahnihnak thupi bikmi thukam cu pakhatnak vek thotho si, na innhnen kha nangmah na duhdawt vekin na duhdawt pei ti. Cumi te kan tuah thei maw kanmah minung te? Pathian hnak duh sawnmi kan nei ṭheu, kan innhnen hnakin kanmah duhmi kan duh sawn ṭheu, kanmah sang sawn kan ruat, kanmah thupi sawn kan ruat ṭheu. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau kan neih zo ruangah cu Thiang Thlarau cun in zirh i Pathian hnak i duh sawnmi nei lo ding, Pathian hnak i kan lungawinak zianghman um nawn lo dingin kan nunnak, kan innhnen kan duhdawt thei te, kan pehtlaimi hmuahhmuah hrangah, kan pehtlaimi pawl ka hrangah thil ṭha an tuahsak a ti ruahnak kan nei nawn lo i Bawipa in keimah hmangin midang hrang ziangah thluasuah pek duh timi lawng kha kan ruahsanmi sawn a si. Cutikah leitlun ah freedom taktak a si zumnak, zumtu pawl nunnak cu. Midang in ziang in tuahsak ding tiah kan nung nawn lo. Kan pehtlaimi hmuahhmuah hrangah ziangah Bawipa in kan nunnak hmang tuah duh timi sawn kha kan ruahsan sawn a si. Curuangah cun ziangahtile Peter sungah ziangahtile nan Pathian i mizia ṭawmpitu nan si, Thlarau Thianghlim kan sung um zo ruangah Pathian mizia kan ṭawm, we are particle divine nature ti. Pathian mizia kha na sung um zo ruangah John sung khalah ziangahtile Pathian fate pawl cun sualnak an tuah sunzom nawn lo ti. They do not continue doing sin. A pehpeh in a zawn zawn in nuam ti zin sualnak an tuah thei nawn lo ti. Ziangahtile Pathian ci, Pathian Thlarau an sung um zo ruangah a si a ti. Cun na nunnak dan in lo uk nawn lo ding. Pathian Thlarau hruaimi na si ahcun na nunnak zakhat zakhat leitlun ah dan timi piahnak um nawn lo ding. Cun a Rom bung 8 cang 9nak ziangahtile Khrih Thlarau nei lotu pawl cu Khrih ta an si lo a ti. Rom bung 8 cang 14nak Pathian Thlarau hruaimi pawl cu Pathian fate an si a ti. Cun Corinthian sungah ziangahtile nan body cu nan ruangpum cu Thlarau Thianghlim temple a si a ti. Thlarau Thianghlim in uk in hruai zo ruangah leitlun ah mi in an lo zirh hman ṭul nawn lo ding. Khawṭia yung hmaiah an thu nan sim tik le khai Thlarau Thianghlim a lo sim ding i ziang nan tuah ding ti khal kha a lo sim ding a si timi kan sung um zo ruangah kan i kha dan sal a si, kan luat zonak a si. Pathian fa tawk ka siar sa leng maw? Kan zate tawk kan siar nik pei kha. Siar nik. Kha, tawk a simi ziang a ti. Zokhal Pathian fa, zokhal Pathian fa zokhal in sual a tuah rero nawn lo, a ti. Cun atu sun ah nan zate nan ruah dingmi cu, piangthar Pathian fate cun sual ti kan theihmi kan tuah sunzom rero lai selen kan piantharnak kha a dik lo a si thei. Asilole Pathian fate pawl sualnak ih a tuah sunzom rerotu pawl hmailam cu riahsiatnak, aanhainak a si. Mizan Bible study kan tuahmi tuizing kha thlacam ah khan ka rak ngan in a siartu nan thei ding. Zokhal a hnge rah a rah lotu cu kaihci in a celh tan ṭheu a si ti, hmuankiltu grep hnge. Cun zumtu piangthar Pathian fate sin a cingin tu kei ka nauhak nawn lo, voi tampi ka sim ṭheu. Piangthar Pathian thutak thei zo nain Pathian duh lo zawng a nungtu pawl cu an nunnak kha tawite leitlun suahsantu minung siar ding tam nawn ka thei zo. A hnge kha celh tan ding a ti. Pathian in ziang a ti? Zokhal rah ṭha rah lo le dawm tampi burh bet ding a ti lo. Nan zate hrangah thutak pek nan si zo, thlarau pek nan si zo, cumi cu nan thlun duh lo ih nanmah duhnak a nung si le ka lo thlun ke, ka lo hruai sal ding a ti lo. Hey! Dungthluntu pawl, fimkhur uh. Pathian thutak sunglawi nan thei zo ih, cumi thu awi duh loin nanmah ih tisa duhnak nan nung si len, rah ṭha nan rah thei lo le ka lo cep tan ding ih, keimah pehzom nawn nan si le nan nun ah leitlun hell ram vek si. Cumi cu a simmi si. Pathian fate pawl cun sualnak an tuah sunzom thei nawn lo ti. Ziangtile Pathian mizia ṭawmpitu kan si, Pathian ci kan sungah um zo si. Cun ah duhdawtnak a simmi kha tawh John sungah, Matthai sungah Jesuh Khrih a simmi kha, a dingmi tuah lotu le unau a duhdaw lotu cu Pathian fate an si lo, a ti. Khalam zongah cun unau duhdawtnak leitlun milai pawl cun ah zumtu pakhat in leitlun ah zohman huat Jesuh Khrih thlarau na ruahnak sung na thinlung ah lal a si ahcun leitlun milai huatmi na nei nawn lo. Muslim, Buddhist seh, Khrihfa cu sim lo maw? Kan ei pawl dangdang cu sim lo. Kohhran pawl cu sim lo, Muslim, Buddhist pawl le zum lotu pawl huatnak na nei nawn lo ding. Pathian ih hmuihmel keng a sersiammi hmuahhmuah na duhdawt ṭheh ding ih, Pathian ih duhdawtmi pohpoh duhdawt theinak thlarau na sungah um ruangah, na thinlung, na ruahnak sung cumi cu lo uk tikah, leitlun ah na duhdawtmi parah sualnak na tuah nawn lo ding. Zohman an duhdawtmi parah sualnak an tuah nawn lo. Cumi cu thuhrampi bik sawn si. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. Cui nunnak cu zalen taktak si maw? Mi na par an tuah pang ding, an tuah pal, na duhdawtmi pawl an palh pang tikah, aw, Bawipa, an sualnak ngaidam aw, ka duhdawtmi pawl ih an thei lo ruangah si ti lawng nan nei ding. Nanmah lamah huatnak, camsiatnak, ṭongsia, an siatnak na lungawinak nawn lo. Zovek milai kha an tlak siatnak lungawinak um nawn lo. Cui duhdawtnak thlarau sawn ah kan nun tikah leitlun ah dan kan ṭul nawn lo tinak sawn si. Pathian dan cu a thianghlim tuk, amah Pathian mizia langtertu a si. Dan pawl ih Pathian mizia, amah ih mizia langtertu a si. Dan thlun a ṭul maw si le? Cross ah a famkim zo si ahcun Pathian dan kan thlun maw kan i thei? Kan sungah ka sim zo hi. Pathian thlarau kan sung zo um ruangah dan in i uk nawn lo ih Pathian thlarau ukmi kan si. Kan palpang tikah teh, wow, ka palpang ṭheu, ka va ṭong sual ṭheu, asilo thawhlawm pek ding ka pe lo ṭheu, asilole ka caan hman dan ah, sihmanhsehlaw ziangahtile kan zaten tawk kan siar ta ding kha, kan siar nik pei kan zaten. Khrih cu Kan hrangah kumkhua rundamnak tuahsuak a si ti. Curuangah cun tuihsun ah America ram ah dan lawyer ṭha tak na nei sin hngal berber ding ih lawyer thiam pawl cun mi that kha that lo ve an tuah thei. American ram ah tangka an neih cun maw? Tua congressman te milian pawl mi an that ih sini te an suai khal si an lawyer pawl an caan tuahsak lio kaih thei lo an cang ṭheu. Kannih cu a dik lo cing si lo in, a dik in Jesuh Khrih kha na tluk na bah caan ah Pa Pathian hnenah Jesuh Khrih in amah thisen keng in a ti. Kumkhua hrangin thawinak a lo peksak ring si. Jesuh Khrih palai kan nei raithawitu Pathian min thangṭhat si ko seh. Cun na palh tikah, "Aw Bawipa, ka fa famkim lo em, ka nunnak ah ka ai cross parah na ṭheh lawng si lo." Jesuh Khrih rundamnak hi cross parah a thi lawng si loin a kumkhua hrangah Pa ih hnenah, Pa ih hnen kan thlen lai hlan lo amah in simsaktu kan nei zo si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Curuangah zumtu tampi thin nuam loin mi an tluksiat tikah Pathian hnen an tlan ṭheu. Curuangah Pathian hnen tlan lo na tlaksam tikah Bawipa Jesuh pan sinsin la, "Bawipa, ka lungawi tuk. Keimah te ka luatnak ka nei thei lo, ka mizia ṭha lo ihsin keimah te ka luat thei lo, Bawipa, nangmah ka lo ṭul si," tiah Bawipa nih kan pan sinsin dingmi si. Mi na lo huat, an lo nautat tikah, na harsatnak na ton tikah, Pathian hnen tlan ding si lo, Pathian kan pan sinsin ih, Bible kan siar, thla kan cam ih, amah kha kan pom sinsin ding sawn si. Cun a kumkhua daih hrang a si. Nan tlusia ding maw thei cia Jesuh Khrih in ka fale pawl hi an tlusia ding maw thei cia, amah dungthlun kum 3 sung a zirmi hman Peter kha neta bik a phatsantu si kha voi thum tiang. Cun Peter cu hnenah a vai, a va kai tho sal i nikhat ah 3000 a thusimnak rawngbawltu a hmanmi minung a cang si. Na tluksiat ding, na bah ding kha thei cia. Naute zohman an din ve tein a tlu a lo an um lo. An bah te nu le pa in an kai tho i feh an zir an feh theimi si. Cun Jesuh Khrih in kan pan sinsin ding kha a thupimi si. Moses dan hmuahhmuah kha Jesuh Khrih ah a famkim zo i dan i mawhsiatnak ah khan kannih kha kan um nawn lo. Cun zumtu nau pawl tuisun ah kan zate nun ah Jesuh Khrih Thlarau neitu pawl cun khai dan sal sung a tang nawn lo. Cutikah a si le dan pawl te kan thlun maw? Thukam 10 pawl kan zoh ding pawl tein kan zoh ta ding maw? Thukam 10 sungah ziang am ti le pakhatnak ah Pathian dang bia hlah uh ti. Zohman piangthar pawl Pathian dang bia nan um maw? Nan um maw? Um lo, ziang ruangah, dan ruangah a si maw? A pahnihnak milem bia hlah uh ti, milem nan bia maw? Bia lo. Pathian hmin a menmen sal hlah uh ti nan sal maw? Sal lo ding, sal lo ding, khualak men ah tui mirang pawl in man ai Jesus ti ve an timi khi va ti ding si lo maw? Thutak i Pathian biaknak lo, capo menmen Pathian hmin sal ding a si lo maw? Kan sal ding si lo. Nu le pa upat uh kan upat maw? Upat dan ruangah si lo, Pathian Thlarau kan sung um ruangah a si. Tual va that lo, mi that nan um maw? Mi that dah pawl ban phan dek aw, minung that pawl. Zohman kan that lo kha dan ruangah si lo, Thlarau kan sung um ruangah mi that cu sim lo, mi parah siatnak tuah ding hman kha a ṭongkai suak ding hman kan thlarau sung thlarau duh nawn lo mi si. Rukru nan um maw? Ruk kan ruk lo kha dan ruangah si lo, Jesuh Khrih Thlarau neitu hman ruk kan ru nawn lo. A si le uire te nan um maw? Ban phan uire pawl. Tlangval pakhat in fala pakhat kha a mit ihsi a zoh a si le, caan a zoh si le, a uire zo si ti. Bawi sun. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih ruangah cun kan i sun khai taksa hiarnak sal sung kan luat zo i Pathian in Jesuh a nun thianghlimnak in hruaitu Pathian a si. Thudik lo, teti a dik lo mi kha va dinpitu si hlah uh ti. Ka hmuahhmuah kan nunnak Pathian Thlarau a nei zotu pawl cun khai dan sal ihsin kan luat zo i Pathian a duhmi tuah theinak kha Pathian in in pekmi si. Jesuh Khrih a nunnak cu luatnak a si, khai dan sal sung kan luat zo i kanmah tisa mizia ihsin nitin ten kholhfaimi kan si. Cun na tisa mizia pawl kha nangmah te thleng tum lo, tuisun ah zumtu. Minung tampi in an tisa mizia kha anmah te thleng an tum tikah piantharnak dungtolhnak an hmang ṭheu. Thintawi nan um ding a hrekkhat cu, a hrekkhat cu ngol hmang nan um thei, a hrekkhat cu thin beidong hmang nan um thei, a hrekkhat cu a phunphun mizia ṭha lo kan nei. Leitlun in hliamhma in baih thei kan zaten. Kan kum a rei sinsin leitlun in phurit tampi in pek sin. Kan thinlung hi CAT scan vekin, computer vekin khi zaih thei sile kum 30 a kim zo cu leitlun in kan thinlung hi hmasil i a khat lawnglawng kan zaten. Kan thlarau kha nan na, kan thinlung kha nan na kha, cumi cu a damnak dingah cun nangmah te na dam aw tir thei lo i, amah Jesuh nan pan sin Thlarau Thianghlim huham cahnak thawn damnak Pathian a si. Cun I can do all things ti Paul in ziang ti le, ziang hmuahhmuah ṭuanvo ka neimi Jesuh Khrih ruangah ka ti thei a si ti. Dan ruangah a si lo, amah Jesuh Khrih ruangah a si. Cun ziang hmuahhmuah ka tuah thei a si. Cun cun Jesuh Khrih a neitu pawl cu nunnak ah ziang ve leitlun kan parah thlen khal le, love, joy, peace and freedom, lungawinak, hnangamdaihnak, nehnak, huham cahnak thawi nunnak a si. Kan lifestyle, kan nundan ding kha Pathian Thlarau a zirmi pawl cu kan fale pawl dah tawk ṭawng nan kai ti. Nu le pa innsang nundan style mawi an lo zirh thei lo men thei nain Pathian thutak a zirtu le tui Bible study a si Pathian thu ṭha te zirtu pawl cu nan umdan hmuahhmuah kha leitlun zohman hmaiah ningzah ding um lo ding, midang nundan zirhtu sawn kha nan si ding. Zumtu nau pawl tuisun ah dan thu thawn pehpar in cross parah misual pahnih an khenbet i a sual bik khal kha Jesuh Khrih in thianfai na si zo ding. Dan a zawh famkim ruangah a si lo. Cross par leitlun mi an thahmi khal kha luatnak pe ka hnenah tuisun ah paradise na um ding a si ti. Luatnak petu kha Jesuh Khrih thiamcoternak ruangah a si. Tuisun ah Bible kan siarmi khal Jesuh Khrih ah zumnak in thiamcotermi kan si. Leitlun minung pawl cun a lo mawhsiatu, a lo huatu um ding i leitlun ah cinghnia rual lakah tuuno te vek lo thlah a si. Nan hnaṭuannak, nan innhnen sungkhat lakah a si. Ziang ruangah in hua ti na thei lomi lo huatu kan um ding. Sihmanhsehlaw Joseph kha a unau in an hua i thawng an thlak lai khalah thawnginn sung tiang umpitu Pathian Thlarau kan sungah um si. Sualnak tuah sunzom thei nawn lomi, dan a ṭul nawn lomi dinhmun ah tu kan dinhmun si. Laitlang ka va tlung tikah speed limit a um lo cu ka zoh rero, speed limit hi kan cawr pang ke maw ka ti. Laitlang Falam zin ah speed limit zianghman a um lo. Nan zum maw nan? A um nan zum maw Laitlang ah khin? Ziang ruangah a um lo ti si le cu, zohman speed limit an over dah lo ruangah a si. An over le thih a si mai. An tla that ding cu ruangah. Kannih kha Jesuh Khrih ah nung zotu pawl cu kan sungah Jesuh Khrih Thlarau um zo ruangah dan kha zohman in kan pahbal nawn lo. Pathian mizia ṭawmpi Pathian mizia kha kan zate kan nun ah kan nun theinak sawn a si. Cun zumtu unau pawl, tuisun ah nangmah le nangmah kha thiam aw lo na um pang maw? Ruat aw ni khaw la. Na thuanthu na zoh tikah thinuam lo na um pang maw? Jesuh Khrih in luatnak a lo pek zo si. Dan na tlun thei ruang na felnak ruangah a si lo. Amah Jesuh Khrih cross parah na hrangah a pek thluh zo. Tuihlan kan zaten thuanthu a bang aw lo. A hrekkhat cu kanmah bulpak hrangah si ding, a hrekkhat cu kan unau hrangah parah, a hrekkhat cu midang parah, Pathian parah kan mawhnak a bang aw lo. Kan zaten kan palh ṭheh. Sihmanhsehlaw tuihni ah Pathian kan biak theinak hi cross par Jesuh Khrih a tuahnak ruangah a si. Tax collector pa le siahkhawngtu pa biakinn an rat tikah tax collector pa cun, "Bawipa, kei cu misual ka si," ti dungtabik ah a to ih, Farasi pa cun hmailam ah a to ih, "Kei cu kawhhran rawngbawltu ka si, dan thiam ka si, mifel ka si," ti, "Bawipa, khi tax collector vek ka si lo," ti. Sihmanhsehlaw zo si thiam co ih inn tlung sawn kha? Tax collector sawn si lo maw? Curuangah cun kanmah ih felnak ruang si lo, amah Jesuh Khrih dingfelnak kha Pathian mi dingfel ah in conak sawn si. Zumtu unau pawl, tuisun ah nangmah le na pehtlaimi hmuahhmuah hnen khalah cui rundamnak luatnak thuthang ṭha kha catbang lo kan sim sawm ih kan au suahpimi sawn si. Cui luatnak cu tuisun ah kan zaten Pathian a thangṭhattu zate hnenah a takin Thlarau Thianghlim in nunnak hmual neihnak a takin thluasuah in peksak hram seh.